Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál Gil da Costa Oan Soru hateten, iha tinan ne'e selebrasaun loron nasionál ba veteranus labele realiza, tanba Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál preokupa ho lista editál veteranus husi tinan 2009. Maibé nia husu ba timoroan sira atu halo reflesaun ba prosesu luta ba ukun rasik an. Bom, mensajen ne'e, iha loron veteranus nian, loron 3 de março ohin, apenas hanesan membru do governu hato'o mensajen agradesimentu ba sira hotu-hotu ne'ebé maka agora daudaun iha munisípiu ida-idak iha territóriu nasionál. I hotu-hotu mós atu halo reflesaun. Tanba reflesaun ne'e la'ós tenke halo festa mak halo reflesaun. Reflesaun ne'e ema ida-idak bele halo reflesaun ba ninia an rasik. No bele na'in-rua no liu ida-ne'e halo reflesaun ba buat, pasajen ne'ebé mak liu ba kotuk, katak ita ultrapasa ona tinan hira nia laran, no ohin ita komemora ba dala hira loron veteranus ninian, tanba saida mak loron ida-ne'e tenke sai loron veteranus ninian, ne'ebé ida-idak halo reflesaun iha ida-idak nia fatin. Bom, labele halo serimónia tanba CCL ne'e desizaun mai hosi Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional. Porque ha'u hatene katak sira rasik okupadu. Ita-boot sira média akompaña públiku, hanoin katak sira-ne'e hotu-hotu ke kontestasaun, reklamasaun sira iha fatin-fatin, sira okupadu tebetebes. Dala ruma ema tuir to'o sira-nia uma mós, entaun prontu. Sira deside katak lae, tinan ida-ne'e, hasai de'it bandeira iha primeira semana, ita nafatin atende servisu.